nazvao Vinko. Ne znam jeste ikad razgovarali s njim ili slušali neki intervju, on je govorio jako visoko. Nazvao je i kaže mi ovako: Žak, je sve dobro? Jesam, dobro sam. Kako si, Vinko? Pa dobro sam, nego sam te ti ja pitao da li je istina ono što je pisalo u novinama. Ono da si, da te ti je stavila onaj balon u želu da te smršaš. Onako zabrinuto, kao pravi čovjek. Ja velim: Vinko, a još tada ti kažem, ma gluposti svakakve. A ja sam mislila, možda bi triba i ja stavi taj balon pa da smršam. Ja velim: ma ni čut, Vinko, šta ti je, ti si savršena ovakav kakav jesi, nemoj slučajno da ti padaju takve gluposti na pamet. A kaže on: a dobro, dobro, ako ti kažeš, onda dobro, onda neću. Ja sam mislila, onako, ako bi mi stavilo taj balon, pa bi ja odletio. Za mene je to bio najljepši klapski glas svih vremena i mogu mu svi samo spomenik sazidati. Jeste, slažete sa mnom? Ja neću dobro kao Vinko, ali uz vašu pomoć i njemu čast. Ispod zida Kamerlenga cili Trogir ide spat, a ja nemam sna ni mira, još ću jednom zapivat priko dvora, priko skala, priko bila kamena. Tebe tražim, tebe ljubim, pisma s mojim usana. Mirno ljudi.